Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. uThando uyohlangana nomama wakhe noThembinkosi kuyothethwa nge-way forward after i-DNA results. Umama kaThando ke ufike kuqala kwi-restaurant ulindele uThembinkosi noThando. Nanko ke uThembinkosi efika, uye wafika ehamba noPinki. Uyawadikwa ke umama kaThando kuba kaloku yena uze egameni lozokuthethelela uThembinkosi kuThando ukwenzela bazovana. uThembinkosi yena thushu noPinki. noThando ke ufike wadikwa ile nto ude wafika wancoma umamakhe uba mhle akathetha nto ngoPinki obe mhle phofu naye. Bayiqaphele ke leyo into oThembinkosi bebeyihleka ke kodwa bathi abayihoyanga ngoba uPinki yena uthi uyazazi uba mhle kakade akadingi ukunconywa. uThando ke izikhalazo zakhe ke kukuba uyise ungumntu ongekho empilweni yakhe. Uqale ukuzenza umuntu okhoyo asawumbona eTVini. Zikhona ke izinto ezazithi uThembinkosi wakhe wamphika lo mntana waphinda wazovela eno-7 years waphinda wamlahla. Ininzi nje kudala emlahla. So ke ngokuthi seyezovela ngoku ngoba naku sefuna nje ukubonakala naye eTVini. Uthi nangoku uba ebengekho uPinki ebengazuza uThembinkosi, futhi lo mbuzo ubuzile napha kuPinki uba xa ucinga wena uThembinkosi ebezoza na apha ifuni bungekho. Umama kaThando ke bengamniki kwa-chance ke uPinki ethi usathi uPinki uyazama uchaza usazothetha okanye uyangenelela kwinto yabo abayithethayo avela athi khawume kancane Pinki. So nje uPinki yena ubengekangayi ke ehamba noThembinkosi ngoba uThembinkosi yibrother yakhe. Ubrother yakhe ngoba oomama babo notata babo bazalwa bonke bayezana. Kuvuke idrama ke kulaa tafile omnye ekhomba omnye. uPinki ke khange ayifumane kwayena itshance le yokuthetha noThando nomakaThando. Usuka apho basuke bathi nje bayahamba uThando ehlangene nonina. Baphakama bashiyeke bemdelelile beshiya ngalaziyo ke uThembinkosi. uThando ke ude wathi ke xa sebemkile unina uyamazi yena uba ngumntu obethayo kakade, so bengambetha nokumbetha ke. So baye bahamba ke uThembinkosi ke shem bekhala ethi mabahambe kodwa bamtreat ngathi yena khangabe khona empilweni yokukhula kaThando. Umama kaThando ke bevutha ethi uzobetha umntu yena. uThando bebasumlilo oko esithi uyamazi vele mama wakhe uyabethetha umbetha kangangani kodwa ma uke waphakama ke umakaThando eyothi makusiswe kwala camera ikuThembinkosi ngoba eyona nto bayizele apha kakade noPinki zeza cameras. uPinki uthe yena akalilo ke ibhinca sozethi ade alwe akakhuliswanga kanjalo, kanti yena lo uba ngoba kuphuma silwe makaye ke makalwe yedwa but yena akangendawo kuloo nto. uThembinkosi uthe esathi ye makaThando wathi omnye andingomakaThando kuwe ndinguNtomba. Hayi ke uThembinkosi ebesembuza uba kanti awunguye na umakaThando. Wathi omnye bendikunika nje imbeko yakho, hlukana naloo nto. So uthi makambize ngegama ayeke bethi ngumakaThando ngoba vele bamphushela away kwimpilo kaThando. uThando ke uberude ke kutatakhe akamhloniphi. Ewe kungenzeka uba ubuye empilweni yakhe kuba sele embona eTVini kodwa ke ingasengamdeleli ngohlobo semdelele ngalo. Ekugqibeleni ngutatakhe sozitshintsheleyo into. uPinki nama ndimazi besiyaphi ngoba lo bekuthiwe kuzothetha abantu abathathu apha, umama notata nomntana. Qha ke nami ngibona ingathi isipili esi uyasithanda usisi. uThembinkosi yena uthi ke ngoku akasayazi newayeyibone kumakaThando kuba ngoku umbone ngathi ulihlaza umakaThando but ke ngathi izizathu zaloo nto akasazijongi asiyazi ke. uThando ke simbona ekwaDlamuka ephuma eyodibana nomnye woomama omncinci bakasiyacela uMamkhiza. uMamkhiza ke wakhulisa uSiyacela. So uthi beyova ke into yoba uSiyacela lo apha ekukhuleni kwakhe bengumntana onjani. uMamkhize ke uyichazile ke into Siyacela ethi uSiyacela ukhule eliqanda likaDlamuka. uDlamuka uthande uSiyacela yedwa kakhulu kunabo bonke abantwana benabo. Abantwana phofu benabo ayi-28 utata uDlamuka kodwa oyena mntana obuhamba phambili nguSiyacela. Uthi uSiyacela efika ke phayana wafika engumntana okungakwazi ukuthetha isiZulu, wayethetha i-English kuphela. Ekumnandi ke uThando ehleka le nto uba hayibo uSiyacela ngempela isiZulu wayengasazi.
Iyothusa ke ekaSiyacela English into ngoba abantu bathi abakaze bamve dibanisa nditsho isentence uSiyacela kunzima kakhulu. And kaloku uSiyacela isikolo usiyeke early, akafikanga nditsho kwa-grade 10. UMamkhize ke ubalise nendlela ababelala ngayo noSiyacela benodlamuka ngoba ukusweleka kamama kaSiyacela uye wamthatha udlamuka wahlala naye ke uSiyacela noMamkhize. UMamkhize uthi ke ndandiseyintombi ngoko. Uthi uSiyacela wayelala apha phakathi kwabo. Uthi indlela wayedelela ngayo uSiyacela ngoba ngenye imini uthi nda-ayina iimpahla zikadlamuka. UDlamuka wayethanda udlala into yasekhasino. Uthi ndazi-ayina ndazigqiba iimpahla kwacaba uzoshiyeka ndazi uSiyacela wathatha iimpahla wazifaka emanzini ziayiniwe. Uthi wayengafuni phofu kwa umntana wakhe amzalayo uMamkhize ethi ayingokadlamuka laa mntana. So wayenguloo mntu ke ukhule kanjalo. And ke uthi uMamkhize uDlamuka vele wayengumntu obethayo kakade. So kungenzeka uba uSiyacela uyithathele kuyise yonke le nto. Okunye uDlamuka uthi uyamazi ngumuntu osebenzisa amayeza. So kungenzeka into bikhona into awayenzayo utata uDlamuka kuSiyacela njengoba wamshiya sele enjena nje. Kodwa ke uSiyacela yena ulanda ekhondweni likatatakhe lo wayembiza ngostupid phofu. Asazi ke noba yena wayengesiso na. UThando ke enye into entsha awayeyixelelwe ngumakhulu kaSiyacela wasemlazi kukuba uDlamuka ukhe wemka nje kwakhe uzawufa. NoMamkhize uyingqinile ke leyo uba wemka nyhani pha uzofa. So masiyiyekeni ke eyokuthi uThando uhleleleni nostupid wakho ngoba mhla wemka kwaDlamuka uzofa. Zithini ke izimvo zenu ke ngale nto kaThando noSiyacela? Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, bye.